Shalom, siyangoba, singabangolile, siyangoba. Shalom, siyangoba, singabangolile, siyangoba. Molweni ekuseni kwakhona ndibuyile nonika abantu bam ithemba part 5. Siyaqhuba ke bethuna asimanga siku part 5 namhlanje. Ndiyazi ke uba ndinishiye ndikhala last week caba ndihleli nje ndithi ixesha eli ndisemandleni ndizinqobile zonke ke ezi zimpi zazikhe zandifikela. Not realizing indoba kukhona ukuthatsheka okuthile, you know. Ndiyacinga ke into endenze ndachukumiseka more than anything else kukule period ndithi mna ndakhe ndamcaphukela uThixo. Xa ndibukisisa kahle uThixo kahle kahle bendingamcaphukeli qha bendidikwe indlela izinto ezikhe zenzeka ngayo. Not that ke zimile namhlanje zisaqhuba bethunana, but ke ngoku ziqhube emntwini osemandleni, emntwini odlulile nje ezintweni. Le ngoma ndiyiculayo ke ndithi sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Ndingomnye ke wabanqobi odlulileyo futhi ezintweni. Kungamandla ke futhi kalo Thixo uyi-1. Bendithe ke xa bendithetha last week ndafikelela ekumcaphukeleni. Masidlule ke apho, ndizawubuyela back kancinci pha eBhayi. Inintsi into eyenzekileyo kulaa Bhayi nge-short space endihleli ngayo khona kula 2 years wam. So uthe umama uthetha, ndizawubuyela back kwakhona kumama uthetha. Lawa mfazi lowa wayethunyelwe nguThixo nje empilweni yam xa ndiyibukisisa le nto. Ndifuna ukuthi ke futhi kuni kukhona abantu abathunyelwe ebomini bethu, abanye bathunyelwe ukuzosiphilisa, ukuzosikhulisa, abanye bathunyelwe ukuzosimosha nje babudestroy ubomi bakho ngendlela esisimanga. Abanye ke bathunyelwe ebomini bethu ukusifundisa ama-lessons athile. So eziba ke ndikhula ndiye ndijonge intoba ithini lesson yale meko ndizibona ndiphantsi kwayo. Yes, ndithe ke ndiyabuyela back pha eBhayi kumama uthetha kwakhona. Ngoku bendisahlala phana ke eBhayi ndithe mna ndandingulo muntu uququzelayo ke enkonzweni, uthanda bonke abantu, uhleli nje ndifuna useva. Ayiqalanga ke le nto pha eBhayi, ibikhona nje undikhula nje bendingumuntu ohleli nje ndifuna unceda the next person. Ibikum nje yonke le nto yoba omnye umntu mandingamboni umntu exakekile ndikhetha ukumthwalela umthwalo wakhe, because ndinikwe la mandla ndinawo namandixakayo sometimes uba ngamandla angakanani la avelaphi, but ke ngawam ndiwaphiwe akho ndibitheni. So ndikhule ke ndingulo mntana uthanda uncedisa, ufuna ukwenza okuhle for the next person. Ubayeke ke abantu nalento yabo yokuthatha i-advantage. Xa uthe wabanceda bangaboni uncedo, babona umuntu abazamyuza. Impilo yasemhlabeni ke leyo naleyo ndiyayazi, ndiyiqhelile kakhulu into intsha. So masidlule ke ndithe mna xa ndifika ke kwela bandla njengoba bendiququzela phana eCornerstone bethunana kulaa nkonzo yotata uthetha nomama uthetha. Njengoba wakhe ngexesha kuphuma uJenny to a Peaceful Life, wabhala ke ixebukazi le-email esithi ngoba kakwazanga kufika uyacela ifundwe i-email yakhe ethetha ke echaza ngam ubumna noba ndenzani enkonzweni, ekhona ezinye izinto endandingasazikhumbuli. So ndiyakhumbula ke phaa enkonzweni babedla ngothi xa bethetha uyathanda ukunceda umntu, why ungabi yi-social worker? Ndibe nqonda i-social worker no, mna ndikhule iplan yam ndisithi ndifuna mos ii-business zezezam. Ndikhule ecaleni ke ndifuna ukuba yi-designer, fashion designer. Ndandizithanda ke impahla. Ndisephaa esikolweni phaa kabo standard 4, andiyazi ukuba yintoni ngugrade bani namhlanje, ndimdala bethunana ndingandiboni le nto ndiyingaka. So xa ndikhumbula ke esikolweni ke ngondandisemncinci so ndizawuthetha uphaa naphaa, but ke ndilandeleni ndinani.
So ndandikhula esikolweni ndithunga, so njengoba ndandithunga ke abanye abantwana nabo bethunga ndandikhawuleza ndigqibe kuqala, and umthungo wamhle kakhulu. So ndikhule ke ngoku ndinguloo mntu une-picture ene-store sakhe, boutique ethile apha ekuthengiswa khona impahla. Ndiyithanda kakhulu ke impahla, yes. So that was the idea ke ngoku mna endandinayo engqondweni. Njengoba nditsho nakaWoolworths, uqala kwami ukusebenza ndazibona nje ndine-franchise yam, ndazibona nje uba ndina-franchise yam ndingumphathi nje westore sonke, ezaa nto zinjalo. So ngoku mama uthetha enye apha yena yokuthi wayungabi social worker, wenza i-social worker. Ndandingafundi mos at that time. Ndayibuka le nto kamama uthethe uba i-social worker, uyabona le nto into uyifake kule ndlebe ingapho uyikhuphe kwelaa cala, because awuyiboni inguwe lowo, as much as uba le nto ingaphakathi kwam yokufunda ukunceda the next person. Ndithi ke so into eyenzekileyo ke phaa kulaa bhayike, njengoba wathetha la mazwi ndangawanaki, ndaqhubeka mna nempilo. Ndithe ke xa ndifika phaa eDurban, njengoba ndithi ndafika ke eDurban supervisor phaa kwaWoolworths, kwesa store ndithi babengandifuni kuso because ndifike ndathatha iposition yabo. Asizongena kuyo loo nto namhlanje, sesidlulile kuyo. So ndamuva ke to kwesinye isitore. Ndandithandwa ke enye imanager phaa ekwakuthiwa nguZolani Msome. Ndandithandwa ke ngomnye umlungu phaa, andisakhumbule nje igama lakhe, wayesistore manager ke kodwa. So xa babebona le nto indehlelayo kwesa store, bathi hayi, you know what, masivele sikumuve sikuse kwesinye isitore. Bandisa ke kwesinye isitore ke, but ke ndithe ndihamba sasesirayithi yazi nestafu sakhona. Xa ndifika ke kulaa Woolworths wakhona eMusgrave phaa kanye eDurban. So ndasebenza ke eWoolworths, akho nto enye. Ii-cashier zam ke zaphana zazinice ukufa, babendithanda ke shem kakhulu ke bona. So kukhona ke one of the cashiers, ndiyandiva ndithi mna into ye-social worker yayikhe yathetheka kunyaka owadlula, ndayilibala noyilibala, zange ndayicinga noyicinga. Kwafika ke this social worker, so not a social worker, sorry, one of my cashiers wabuya ke this one day ephethe iform le ayiphetheyo, wabe iyeyo applyela ibhazari yomntu ofuna ufundela i-social work. Wabe sithi ke ufumene le form, ndathi you know what, ka usapha iform ke ndifilishe nam. Ndafilisha ke le form bethunana, sasubmitha ke sonke, so senza ikopi ke sonke again, exactly lanto yenzeka phaa ukuze ndiqashwe nguWoolworths. Umntu weza neform, sakopa, ndaqashwa. Ngoku kuze form yebhazari sa-aplya sonke, sasubmitha ke akho nto. Kwathuleka ke umzuzwana, njengoba niyazi ke ii-processes zibuye zibende. Baqhubeka ubom, yabuya i-outcome ye-application. Xa ibuyayo i-outcome yala application ibuya isithi ibhazari ndiyifumene. Wow, okay, ndifumene ibhazari, alright. Ndabe ndithi okay, wow, umlomo ke uyadala. So ndizama uchaza into enjalo, umlomo uyadala. So when you speak, especially ngobomi bakho, vula umlomo wakho uthethe into epositive ngobomi bakho. Ndithi mna ii-ideas endandinazo entlokweni zazinkulu kakhulu. Surprisingly ke nabantu abafana noomama uthetha bafika bathetha izinto ezinkulu. Izinto ezinkulu ke zazaliseka. Ekuzalisekeni kwezinto ezinkulu ke nantsi ke into eyenzekileyo. Ngeli xesha ndi-aplayayo, konje while ndisalinde i-application ingekaphumi i-outcome, ndabe sendiqala ke ndiregister phaa eUnisa ke bethunana. Yayibona nje iUnisa, abantu bayayihleka ke shem, bayibona isisikolo apha esingenangqondo. But ke for people like me bethunana, iUnisa yandenza umntu. Ndikule UK ndikuyo namhlanje yila UNISA. So abaqhubekayo ke behlekisa nge-UK iUnisa, qhubekani bethunana, singeni ndawo thina. Siyile nto siyiyo ke kodwa ngenxa yala UNISA, siyile nto siyiyo ngenxa yabantu abathetha amazwi positive ebomini bethu. Siyile nto siyiyo ngoba nathi we believe uba sizizinto ezibalulekileyo phambi kobusa bukaThixo. So ndithi ke while ingekaphumi i-outcome, ndiye nda-aplya, you know, eUnisa. Bathi kum, ayi, ngoba usuphume kudala ku-matric, bekukudala mos ngoko. Kwakungo-2008. Bathi no, waphuma wena esikolweni ngobani 2001. So mininzi lo minyaka nawuzibalela bethunana, andisakwazi nokubala. But ke akusenamsebenzi. So nda-aplya, eku-aplayeni kwam ndathathwa yiUnisa. Yabithi iUnisa, no, uzawukwenza only 2 modules because kaloku wena
ungiluphume kudala esikolweni ndabe ngiqonda akunamsebenzi ezilongeza uba ndithathiwe esikolweni because kaloku ndangilunda ngangicinga uba ndizawuphinda ndibuyele esikolweni. So xa ndithe mos ndanditshatile ngelaa xesha ndibuyele esikolweni ndibe ndisatshatiile. So xa ndibalisela lo bhoti ke uba I'm going back to school, wahlanya umntu ongubhuti wathi no, isikolo sokwenzani, uzasiafoda kanjani, awuyi apho. Yes, so it goes back to le nto nditshoyo ke ndithi kuni xa ndithetha nani, kukhona ii-decisions ekufuneka uzimele uwedwa, ungalindi u-next person akuthathele ii-decisions. Ndiyazi emtshatweni ii-decisions zifuneka zithathwe ngabantu bebabini bavumelane. Sometimes kufuneka ezinye ii-decisions uzithathe uwedwa ukuze ubomi bakho buye phambili. Andazi noba niyandiva na, ngoba if kukuthi ndandimamelela ntetho yalaa bhoti ndanditshate naye esithi awubuyeli esikolweni because we don't have money, isikolo santoni eso, ndikhona ndiyaphangela, zonke ezaa zinto zithethekayo ke xa umntu engafuni uyenze le nto ubufanuba uyayenza. Iquestion ke ngoku ithi namhlanje xa kule ndawo endihleli kuyo, uphi laa bhoti wayesithi mandingayi esikolweni? Uphi laa bhoti wayesithi imali ayipeyayo it's enough for both of us, there's no need into yoba ndibuyele esikolweni, plus as much as uba ndisebenza nam imali yam ke yayingekho ninzi at the time. But again kwafika laa nto ithi kum kanti uzawufunda. Ndithe mos phaa ku-part 1 xa bendinichazela i-introduction yam ngendlela ubunzima obabundifikele ngayo, kodwa ndathi ndizawufunda ngoba kukho le nto indiphushayo ithi kanti uzawuyenza le nto. So ndakhumbula ke uba konje wawungekafiki ebomini bam back then, kunezinto endazigqibe ndazithatha, ndandindedwa ndizithatha, and zandenza umntu endinguye okanye endandinguye even at that time. Nditshatwa ngoba naye laa bhoti wayebone le nto ndiyiyo. So ndizama ukuthi ke kuni nenze sure bethunana uba izi-plans eninazo ekukhuleni kwenu anihlukani nazo ngenxa yomtshato umjolo, ngoba ethubeni uzawuba wedwa kobubomi. Andithi imitshato yenu izawuphela, ndingathi relationships zenu zizawuphela, but you need to be realistic ngobomi and understand into emhlabeni number 1 wawuze wedwa, so une-plans sometimes ezize zakho ekufuneka uzimele uwedwa. Mandiye kupreacher ke ngaloo nto, ndiyadlula ke. So ndithi ke into eyenzekayo ke ndafosela ke guys, ndazixela nje uba ndiyamva lo bhuti uthi ayikho imali. Mna ndikhe ndafunda kungekho mali, ndisebenza nzima, ndisebenza ezitendini, ndisebenza kooSimba Chips, ndileqana neepotato phana ubusuku abantu belele, ndakwenza konke, ndade ndaba kulaa ndawo naye wayendifumene ndikuyo. So ndithi ke ngoku esikolweni apha ke ngoku eUNISA hayi ndaqhuba bethunana ne-2 modules yam out of 10, because kaloku kuthiwa usisi kudala waphuma esikolweni akazonikwa la 10 immediately. Ndabe ndiqonda uba mind okusalayo ndiphakathi nantso into ebalulekileyo. So ekubuyeleni buyela back ke ngoku kwindaba ye-outcome ye-application ye-bursary. Yabuya ke guys i-bursary isithi ndithathiwe. Ndathi ke ngoku mna haleluya, umhlu Thixo, amen. So ngoku andizobangisana namntu ukuthi nje akho mali apha endlini, wena uthatha imali yasendlini uyise esikolweni zonke ezaa zinto. So ibhazari izawundibhatalela ndiqhubeke ndifunde. Guys ke in all ukusikhatha short story, mna ke ndingulo ufunde ngebhazari eyeza kanjalo ngenxa yekeshiya yam. Sorry guys. Yeza ngekeshiya yam ibhazari, ndiyafuna singayilibali loo nto. Again ndifuna njengoba ndisitsho ndithi bagade abantu abakwispace sakho, bagade abantu abasebomini bakho, babaze ngaboni bazokudestroya, bazokubuilda, bazokushiya nama-lessons, bazokwenzani vele. So vulana amehlo ke xa nidila nabantu. Yes, so ndiyile social worker ke namhlanje endiyiyo 10 years down the line. Sizawuphinda sibuyele ku-social work uba ndaze ndathini. So ndafunda ke guys, ngeli xesha ke lo wamtshato uphihlika phaa ke ngoku kulaa 2011, uphihlika ke ngoku umtshato lo, ndisaqhuba wena ndingumntana esikolo, oko ndandiqale phaa ke ngalaa 2008 ukufunda. So ndechuke bethunana ndampasa imodyuli zam ezi-2, kunyaka olandelayo ndaphinda ndechune nala 8 modules. Hayi ndapasa guys, ndapasa tyhini ndapasa. So xa ndifika ke ngoku ku-2011 njengoba kusenzeka esesiphithiphithi, ndisiwa neemoto, kuphela mitshato, ndizonda noThixo, kukuninzi nje kulaa 2011 guys, kukuninzi nje. Ndiyafunda ecaleni, ndisengumntana esikolo, andikakayeki, ndiyafunda ndiyaphangela.
zindehlela ke zonke izinto. You can imagine ke ngoku ukufunda umdala yenye challenge because ngoku umelwe kuzi responsibilities ne plans zakho nazo ngobomi bakho nazo zikumele ngapha akho nto ibitheni. All in all ke guys ke ndabe kwenzeka ntoni nje masikhuma ndizama ukukhumbula kancinci kula 2011. Yeah, so ndiye ndagula ke because I think ingqondo yayingasakwazi ukuzamkela zonke ezi zinto zindehlelayo. Ndagula ke guys, ndaphathwa i-depression. I-depression is real guys. If awukazi ube nayo i-depression awuyazi into ebuhlungu emhlabeni. So ndaphathwa i-depression ke apha cause kaloku ininzi lento ngoku ndidila nayo endingazange uba ndizawufika kuyo. Hayi ke shem ugqirha bandinika ke i-medication yabo. Andingomntu ogulayo mos mna, ndiguliswa only into yi-flu, nakhona i-fever indiphatha only like 2 days 3 days iphele into ibithethwa. So ngoku ndiguliswa yinto endingakwazi nokuyicacisa, but ke I know ubintsusela yayiyintoni. Yayizizi zinto zininzi ndandidila nazo at once. Ndibe ndingumntana esikolo ecaleni, ndingumfazi ophangelayo ecaleni, ndingumfazi okhulisa umntana ecaleni, ndingumfazi kufuneka abhatala ii-bills ngapha, umtshato uphelele ngapha, yonke into imele mna. But ke guys uThixo emhle, ndaphumela ke kuko konke. So ndithi eza pilisi ke ndazithatha for a month, ndaqonda no, ezi pilisi azincedisani kwanam. Ndiyakholwa mos mna. So apho njengoba ndithe ndiyamzonda laa Thixo at that time, kwanyanzeleka into yoba no, go back to your God honey and start praying kwakhona. So ndaqhubeka ke guys ndithandaza, ndiwiki ndinjalo. uThixo ke kwakhona waziveza, wazibonakalisa uba yena ke unguThixo ekugqibeleni. So mna ke ndayityala medication for a month, ndade kwafinish kwakuthiwa ndizayitya for 3 months, ndayithatha la medication ndayilahla emgqomeni after a month. Andithi ndithe mna kuni ndiyakholwa. Ukukholwa kwam ke ndithe kuni ndikholelwa even kwizinto ezingabonwayo. Utsho mos uHebrews xa ethetha ngokholo ukuthi nje ukholo sometimes kukholelwa kwizinto ezingabonwayo. So ndingumntu kokholelwa kakhulu ke kwizinto ezingabonwayo nezibonwayo ke. Masidlule ke apho. Impilo ke guys yaqhubeka ke ndiphana ke kula Durban. I-friends zam nje andifuna ukubashiya kwakhona o Tracy, o Wandi, o Odwa, o Faith. Uyazi nje lawo malady lawo babehamba nam nje, babe kunye nam nje. Impilo ingxikixa mfana, yazi ingxikixa. But ke again uThixo emuhle, ndadlula nakwezo izinto. Ndizawudlula ke ngoku ndiphinde ndibuyele back phaa ekhaya kwakhona ngoku ndandimncinci. Ngoku ndandimncinci ke ndandingumntana phana, ndithe owayehlupha umntana owayenjanjani, niyalikhumbula ibali lam. But ke in all kukhona ke into yaphantse yenzeka phaa ndimncinci ndinje, ndizawuphinda ndibuyele after u-2011 kwaye kwenzeka ntoni. So ngela xesha ke ngoku ndikhula phaa ekhaya, into eyenzekayo umakhulu ke wayesenza sure uba silala apha kulo round wakhe. Yaza abantu bakudala mos because zasikhona izindlu phaa ekhaya ziyi-3 ke bethunana, but umakhulu wayesenza sure uba asilali sodwa. So yayibhedi kamama kwelinye icala, ibhedi kamakhulu kwelinye icala. So thina ke sendlalelwa apha phantsi, kuthiwe nizawulala apha phantsi. So i-part of i-protection ke yabantu bakudala, bafuna abantwana babo babe lapha phambi kwabo. Hayi le nto yanamhlanje, umntana wanamhlanje uneroom yakhe okanye nendlu yakhe njalo njalo. So mna ndikhulele ke kwelo xesha loba kuthiwa lala apha phantsi ecangwa abazali bazokugada kakuhle. So xa ndiyibuka ke imeko yam ndiyawabulela loo mathuba uba ndandinomakhulu owaye overprotective ke ngathi at the time. Mna ke at the age of 10 years ke bethunana, ndithe ndiyarivesa kancincoso. At the age of 10 ndingulaa mntana owathi xa njengoba silala apha phantsi, silala kule ndlu yaloo makhulu. Caba ndavuka ke phaa ngabo 3 AM kanje. Babezama ke ukundiba ke bethunana. Amagqirha kawadlali guys, ndiyafuna ke nibu-understand ubugqirha yinto ekhoyo. Umntu othi ubugqirha abukho uyaboniswa. Ndifuna unixelela loo nto, uyaboniswa xa ukholelwa into ubugqirha bukho. Same as umntu othi uThixo akekho, uyaboniswa. Impilo bafethu, impilo. Babendiba ke amagqirha lawo. Phaa ekhaya ke icango lalivalwa ngebholiti.
So umakhulu ke waye i-light sleeper, sasifana ke nomakhulu. So ixesha elininzi ndandidla ngohlala nomakhulu, sincokole nomakhulu, abantu belele nje siyaxoxa thina. But ke that day kwakusesekuseni mos nje nditsho xa ndithi babe ndiba amagqirha la xa ndivula ke icango eli ingxole mos ibholiti, andithi ndithe kunebholiti mos kulo mzi. Xa ndivula le bholiti lingxole icango, umakhulu othuke immediately abesethi kwenzeka ntoni, kumnyama mos siyacinywa ubane emakhaya kumnyama. Abesekhwaza ke umakhulu ngela xesha mna kum izibane zacemayo, andiyazi noba kusebusuku kusekuseni kunini kumnyama nje, but kwakukhona lo mntu uthi ndilandele into endandiyibona at that time. Emva kwaloo nto umakhulu evukile, ndangazazi noba bekwenzeka ntoni xa bekutheni, but ndiyakhumbula uba kwakukhona umntu othi ndilandele. So going back to ke ekutheni into yoba le nto ndiyo okanye izinto endidlule kuzo, amagqirha ke kuyafumaniseka into yoba when I was 10 ukuyotsho phaa ko-15, iplan yabo kahle kahle babefuna ukundithatha benze loo nto ke babezawuyenza. Ndiyazi nam guys, ndiyazi, but ke babona into yoba inkulu into uThixo azawuyenza ngam. Ezinye zezinto ke endizibonayo uThixo azawuzenza ngam ziyabonakala, ndiyazibona namhlanje. Uba omnye umntu ke akakaziboni, hayi ninganifaka kuyongxaki yam naleyo. Mna mntu kodwa odlule kwezi zinto ndizichazayo apha, ndidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo ndiyanqoba. Ndimbonile ke uThixo iplan yakhe kahle kahle uba ibikukuthini. Sisezawubuyela kuloo topic ngenye imini uba uThixo iplan yakhe kahle kahle yintoni. Sidlule ke kuleyo itopic. So phana ekhaya ndithe mna ndikhule nee-boys, ii-boys beziyi-3, bendiyintombi ndedwa at the time. So phana ekhaya ubrother wam uthe ke lo umdala xa esoluka, ndizama unibonisa uThixo uba yazi xa efuna umsebenzisa umntu wakhe akakhathali noba ngubani ofuna uma endleleni afuna ukwenza ntoni enobubi phakathi. uThixo uzawuma nawe ezintweni zonke, as long as you believe, as long as you understand uThixo and uyithemba iplan yakhe uba izawukusa kweli cala kufanele ubuya kulo. Ndithi ke ubhuti wam omdala ke nakho into abamenza yona phaa ekukhuleni, ubrother wam ke wayewoluka. Ekolukeni kwakhe bamthakatha kwakhona naye, bamthakatha phaa ebakhwetheni. Isiko lokoluka ke ndilizonda ukufa, ndilizondela into elayenza kubrother wam. Mhlawumbi andazi if wayengazange oluke, ubomi baqhubeka nje. Ndiyayazi ke itopic yamadoda lena, but ke ndizawuthetha le part idibanisa naleya yam efamily. Ubrother wam ke woluka, waguliswa ke phaa ebakhwetheni. Bamcutha ingqondo phaa. Ubrother wam ke oyena mntu wayenamandla phaa ekhaya kwifemeli ukhula kwethu yayinguye. Uyabona masekwifemeli xa kukhula abantwana kuyaba khona laa mntana ospecial, laa mntana uzawuvusa ikhaya, laa mntana wenza zonke ezaa zinto. Ubrother wam ke he was that person. Mna mose ndandisemncinci ngelaa xesha, ndingazi nto ngakuvusa amakhaya nantoni. Wayenentsebenzo kubhuti wam. So ubhuti wam ke after egulile, wagula phaa kancinci, waphuma ke ebakhwetheni, waphinda wayesebenza eCape Town ke, waqhubeka wabuyela back emsebenzini wakhe. Ubrother wam ke guys wathathwa ke naye ke ngamagqirha, amwina ke yena ke bamthatha bethunana. Ubrother wam waduka emsebenzini phaa eKapa. Inyanga yonke wayekhangelwa engafunyanwa. Wazothi mhla wafunyanwa ke wafunyanwa ubrother wam eligeza. Ndinixelela ngempilo eligeza, amagqirha amfumene. Here's amagqirha amfumene. Wagula ke ubrother wam guys ixesha elide, wakufuneka so wabhaqwa ke kuthiwa ke wabhaqwa ngumlungu wefama ethile. Bona babecinga uba ngumntu ozomosha, kanti umntu uyazikhulela ngengqondo. Baberedi ke bezamdubula, but ke bambona uba hayibo akaphilanga lo mntu, umkelwa zingqondo lo. Kwafuniswa ngaye ke wade wabe uyafumaneka, uyaziwa ke uba ungowaphi. Wabuyiselwa ekhaya ke. Ndinixelela ngobrother wam owayemke eyosebenza, wabuya eligeza. Ekubuyeni kwakhe ubrother wam ke eligeza elo, kwakuthandazwa kunzima nje. Ubrother wam etsiba nangeefestire, ininzi le nto. So mna ke ndazonda isiko lokuluka from that day, ngoba landimoshela ubrother. Until today ubrother wam wayeka uba ligeza, waba rayithi ke shem. But eburayithini bakhe akho kwanto epositive ayenzayo ngobomi bakhe, ungumntu nje. Ndinixelela ngobugqirha. So
lo umntana ondimke usinde kwezo meko zoba kwakufuneka kusetyenzwe ngaye ngaba bantu bobumnyama. Yathi suka apho sibuye size kulo brother wam omncinci. Lo brother wam omncinci ke ngoku naye uthe wesafunda naye sahlala phaa ekhaya nomama. Sendimkile mos mna ngelaa xesha phana ekhaya. Ubrother wam wayesafunda ustandard 3 at the time, andimazi ngubani ustandard 3 namhlanje, ningandibuzi. Ubrother wam ke uthe umama wayesebenza ke yabonto uyapeyinta phaa emakhaya. So caba ke kwakunemfuywana ke phaa ekhaya lakhe into ezinjengeehagu, iinkukhu. So caba ke iincwadi zakabrother wam zatsalwa yihagu ezibomama wayezikhuphile ifurniture wayibeka phandle. Brother wam ke from that day zangaphinda afuna ubuyela esikolweni ngoba yena incwadi zakhe zitsalwe yihagu. Guys, hey xa ndibuka izinto ngendlela ezenzeke ngayo, undisindisile uThixo entweni eninzi. Ndizawuphinda ndibuye ndithi kwalaa brother wam kwenzeka loo nto, wakhwitha esikolweni, siba ngamzama buyele esikolweni. Ntoni? Wayeka umntakamama notata ukufunda, wabe uyimbuqe ke ngoku naye. So kwezo mbuqe ke ezo kwabakhona ma-other brother omdala waphela esifa ke ngoku. Yena yayingababhoti ke ngoku, yena wayekhe wasebenza ke bethu. Ekusebenzeni kwakhe imali wayeyidla ke shem phana ematyaleni. Wayengubhoti Madlisa xa kuthethwa ngaye, ekhwazwa kuthiwa ahambele, avuyiswe kuthiwa ahambele. Wabe ke uyasweleka ke ubrother wam. Ndizawubuyela kuzo ke ezinye izitori. Ndizama ke ukuthi kuni kahle kahle njengoba ndininika kancinci le background, ungaze uvume ngawe gqwirha or no gqwirha, families ezisimele endleleni or no families, uvume ngeplan yakho iphelele endleleni. Uyazazi emhlabeni wakho uba ufuna ntoni. Do not look at your family ke ubuke into ba le ndlela bayiyo okanye ubumboqe babo okanye loo nto elo lishwa kuthiwa kukhona ama-casteismos awayengabantu bakudala wele ebantwaneni. Ungazuyivumele loo nto ngobomi bakho. Ndizama ukuniqinisa ke ngolu hlobo bethunana ukuba kahle kahle impilo le yona iyaphileka. Ndizama ukunibonisa ukuba umntu lo yena uyakwazi uba angafani nefamily yakhe, but at the end of the day ichoice yeyomntu ngamnye yokuthi wena kahle kahle ufunani ngobomi bakho. So into endizama ukuyiveza ke kuyo yona le nto ndigqibo ninika yona ilapho. So looking at ifamily yam ke looking at ke la family yam, indlela izinto ezenzeka ngayo, nje kwacaba ke ubugqirha ububona buya-excela. Brother bam ke bafola ke kuloo trap yobo bugqirha, but ke uthixo ndisamisa yena kwakhona. Uthixo endaye ndazicholela yena when I was 14 years old kula Cape Town. Ndamamkela ke bethunana, ndamthanda uthixo, wandithanda uthixo. Wayinceda ke kakhulu impilo yam. Possible if ndandingazange ndihambe phana ekhaya ngendlela ekwenzeka ngayo izinto, mhlambe ngebaze bagqiba nangam lowo. But ke ngoba uthixo udla ngoba uthixo uhlele eseplanini kahle kahle. But as much as uthixo seplanini, udinga ke umuntu owilling ukummitha uthixo halfway. Udinga uthixo umuntu othi ndiredi, ndizawulwa ngobomi bam, ndizawulwa ndenze intando yakho ecaleni. So ndizama ke ukuveza loo nto bantu benkosi. Andazi ke noba ukhona umuntu onombuzo, ingathi ndizawunishiya apha namhlanje ndiphinde ndibuye ngelinye ixesha no part 6. Ndifuna uchecka quickly apha ikhona into yeah, bendibhalile apha ukuze ndingazilibali ezinye izinto. So bendibhalile apha ndathi intando kaThixo. It's either intando kaThixo ikuvisa kamnandi okanye iyakulilisa. Yintando kaThixo ke leyo, but ke intando kaThixo ekugqibeleni kuhlala kugqibela yena, noba kumnandi noba kubi. But ke okubalulekileyo funeka ujonge into yoba yintoni epositive kule ntando kaThixo. Njengoba ndithe ibuye ibe buhlungu, ibuye ibe ntle, okubalulekileyo gada uba yintoni epositive. Mna ke ndayeka ukujonga izinto ezimbi xa ndijonga imeko intando kaThixo, ndiye ndijonge uba yintoni epositive kule ntando kaThixo. So xa ndibuka ke umzekelo i-neglect eyenzeka phaa kokwakukhula kwam, njengoba benditshilo kuni into yoba umama akazange andirejiste kwa-Home Affairs. Mna ndakhula ndingena-birth certificate.
uThixo nalapho yayizindlela zakhe zokufuna into yoba mandikholelwe kuye, mandincakamele kanye kuye, because ndikhule mose ndingumntana ekufuneka abe ngumama abe ngutata, ndizenzele nje kahle kahle. So namhlanje andiblame into, yaza ndisoli into, ngoba ndiyile nto ndiyiyo, ndistrongo ndiyile nto, hayi ndistrongo, ndiyazazi futhi andifuni mntu ozondixelela, ndiyazazi nangokwam uba ndistrongo. So izinto endidlule kuzo, including laa neglect yalaa mama wandenzela yona, ndisezawuqhubeka ke nestori sakamama ngelinye ixesha naso. Ndithi ke enye into apha endifuna ukuthetha ngayo, again eza domestic violence ndadlula kuzo zala mfana ndakhe ndammitha, nazo zandenza lo mntu ndinguye ostrongo onjena namhlanje. Ngoba mna andisoze ndihlale kwi-relationship, ndingasoze ndahlala mtshatweni if ayenzi le nto ndiyifunayo. It's not about ukulawula, it's about knowing i-worth yam kulezi ndlela zinde zingaka endizihambileyo. So namhlanje ndizawukhabe ndiyishiya apha bethunana. Mandiphinde ndi-ede ndithi enye into endincedisileyo kokwakusebenza ngokuya ndandimncinci, ndingena ndiphuma kwezi ndawo ndandizisebenza. Yayibuhlungu at that time, but when I look at my life today, yazi iyancumisa ngoba ndinqobile kahle kahle. So ndisezawubuya ndimane ndinibalisele ke uba ndanqoba ndenza ntoni, ndaphi ngoku, siya apho siya khona. Kodwa ke uThixo into endifuna unixelela yona, xa uyivula intliziyo yakho umvumela enze le nto afuna ukuyenza ngobomi bakho, uThixo akadlali, uyayenza intando yakhe ebomini bomntu. Ndiyanishiya ke, enkosi.